ជំរាបសួរទ្រតែប្រជាជនជាទីគោរពនៅទីមេត្រីបន្តកម្មវិធីហមីព័ត៌មានម៉ោងទី2បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិមិត្តយើងវិលមកជួបគ្នាគូទី2បាទថ្ងៃនេះថ្ងៃអីនោះចាថ្ងៃសុក្រថ្ងៃសុក្រថ្ងៃសុក្រវិញមិនសុក្រថ្ងៃសុក្រសុក្រសុក្រថ្ងៃសុក្រវិញមិនសុក្រសុក្រសុក្រថ្ងៃសុក្រវិញមិនសុក្រសុក្រថ្ងៃសុក្រគឺចុងសប្តាហ៍ ថ្ងៃសៅចាប់ដើមយកជំនួយទៅចែកតាមជនបទទៀតហើយចាបាទទៅតែជនយើងជួបគ្នាថ្ងៃនេះថ្ងៃសុកហើយចប់ហើយល្ងាចយើងបាយជុំគ្នាចាបាយជុំគ្នាណាចេញលុយគេគ្នាម្នាក់មរៀលដល់តែម្នាក់ម្ចាស់ចាំតែម្នាក់មរៀលហ្នឹងទៅយកហូបហូបសឡកដាមជនបទ បាទឥឡូវនេះទៅតែជនយើងជួបគ្នាដើម្បីជជែកគ្នាជុំវិញនឹងរឿងនៅក្នុងសង្គមរបស់យើងថាតើមានអីកើតឡើងខ្លះកាលពីយប់មិញហើយមានរឿងអីខ្លះដែលបានសល់ថែមដើម្បីបន្ថែមរឿងឬក៏បញ្ចប់ភាគរបស់វាបាទជាធម្មតាខ្ញុំតែងតែមានរឿងភាគហើយនឹងរឿងត្រូវបញ្ចប់ភាគ ហើយរឿងខ្លះទៀតទើបនឹងចាប់ដើមភាគទី1អញ្ចឹងឥឡូវចាប់ដើមថ្ងៃនេះគឺយើងតភាកតកតងនឹងរឿងថោងសារ៉ាត់បាទថ្ងៃនេះហេតុអីបានជាខ្ញុំលើកយកនៅរឿងថោងសារ៉ាត់មកនិយាយឡើងវិញដោយសារតែម្សិលមិញនេះតុលាការបានយកថោងសារ៉ាត់នឹងមកសាកសួរចម្លើយបន្ថែមអស់សំទុះឥឡូវពុកថោងសារ៉ាត់ ថោងសារ៉ាត់តាន់ខាត់ខ្លួនផងយកថោងសារ៉ាត់មកសាកសួរមិញបាតនាំលពុកថោងសារ៉ាត់នឹងមកសាកសួរចម្លើយជុំវិញនឹងកភ្លើងដែលទើបនឹងរកឃើញចុងក្រោយ4ដើមថែមទៀតបាទថាតើកភ្លើងដែល4ដើមក្រោយនេះគឺជាប្រភេទកភ្លើងទុកធ្វើអីដើម្បីអីបាទដូចអាវុធប្រភេទអញ្ចឹង ចៅក្រមសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញកាលពីម្សិលមិញបានធ្វើការសាកសួរជនជាប់ចោតចំនួន2នាក់គឺមួយថោងចម្រើនភេទប្រុសអាយុ65ឆ្នាំត្រូវជាឪពុករបស់លោកថោងសារ៉ាត់ពីរលោកស្រីកែវសេរីភេទស្រីអាយុ55ឆ្នាំត្រូវជាឪពុកត្រូវជាម្តាយរបស់លោកថោងសារ៉ាត់បាទអញ្ចឹងលោកថោងចម្រើននិងលោកស្រីកែវសេរីត្រូវបាន តុលាការនាំខ្លួនពីពន្ធនាគារមកសាកសួរបន្ថែមជុំវិញនឹងរឿងបញ្ហាអលិរក្សាទុកកំភ្លើងប៉ុន្តែតកតងនឹងលោកថោងសារ៉ាត់មិនត្រូវបានខាត់ខ្លួននៅឡើយទេហើយប្រភពព័ត៌មានក៏ត្រូវបានស្ងប់ស្ងាត់នៅឡើយដែរអញ្ចឹងកាលពីថ្ងៃ22សូមរំលឹកទីកាលពីថ្ងៃ18ធ្នូកាលពីថ្ងៃ21មករាសមត្ថកិច្ចចម្រោះបានរកឃើញអាវុធអាការចំនួន3ដើមថែមទៀតនិងកំភ្លើងខ្លីម៉ាក់លុកចំនួន1ដើមបង់កំភ្លើងអាការចំនួន3គ្រាប់ជាច្រើនគ្រាប់ទៀតបន្ទាប់ពីបានឆៃឆេមួយឈុតក្នុងគេហដ្ឋានរបស់លោកថោងចម្រើនបាននៅបរិយ 9999 គឺកន្លែងធ្វើនំប៉័ងសុំទោសធ្វើអីសាច់ប៉ាតេ 999 នៅក្នុងសង្កាត់ បឹងទំពុន ហើយគួរបញ្ជាក់ថាសាលាអតតកាលពីថ្ងៃទី 20 មករា បានសម្រេចច្រានចោលការស្នើសុំនៅក្រៅឃុំរបស់ជនជាប់ចោតចំនួន 2 នាក់ប្តីប្រពន្ធនេះ ហើយឥឡូវនេះ តុលាការបាននាំខ្លួនទាំងពីរនាក់នេះមកសាកសួរបន្ថែមជុំវិញអំពីការរក្សាទុកនៅអាវុធខុសច្បាប់បាទតែជនជាប់ចោតប្តីពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធនេះមិនត្រូវបានចោតពីបទឃាតកម្មទេគឺត្រូវបានចោតពីបទកាន់កាប់និងដឹកជញ្ជូនអាវុធខុសច្បាប់យោងតាមមាត្រា 490 នៃក្រមព្រហ្មទណ្ឌការសម្រេចបដិសេធបានធ្វើឡើង បន្ទាប់ពីក្រុមចៅក្រមសភាស៊ើបសួរនៃសាលាឧត្តរ
ban lực yok sầm nôm rương sẽ đây pí ca sông nâu cào khung mà đỏ sao ni một bạc sao nà ca đòi ba đòi miên vật tầm miên chun chọp cho tầng pí nâng mê thử vi ca pí cái đây chun chọp cho tại sao nà ca thua láng chia xa thể nạ để dạ pê chiên mùi máu tớp bàn bàn chọp chun chọp cho tàu ban chọp chọp luôn nâng khung luôn có bọt chọp bà căn khít tầng cam cho bà căn từ lưu lúc ưng mệnh chư mười tận này tôi riêng chọn đã đã ôi mấy chị ban đây tha lúc thao giả lát tàu ban cho bà căn cầm bằng mục tha chế nẹ khi tờ co nâu bị cáo ca sầm lạp lúc ưng mệnh chư ông nhà ưng mệnh chư bần tay chun này đo đã trâu chỉ ông gà đẹp bỏ lúc thao giả lát tàu ban khoát luôn đôi tờ hời và chấm nốt bay nhẹ nó chấm sầm lạp pin đi sao là ca là bỏ tờ là ca cứ con tèn non vô ở phúc mà đai là bỏ lục thông giả rát mộc thủ ca xa su bằng thêm chung với nhầm pi ca lẹ túc ở vốt chết tụ miên ca lực lang la tiết thả thả ta ở vốt bập hết nâng ạ chan dàng ní ạ phù sở rộp tăng ớ chiên đọc đàm về miền tàng khlay miền tàng về bập hết ở vốt đầy chan dàng ní ta quát ra xa tốt đầm bầy ấy đầm bầy thưa dừng kriếm rưu đầm bầy ca phía khuôn bạn nế chia chấm nào để tập bàn chọt xuống bì mà hai chân hai mà hai chân bì lại khuyên nhóm chênh tao khẳng kia có tay để xa xuống một nhóm tháng lúc đầu tiên hẹt ấy bàn chia tiện tôn đằng rương lục thông xa rát tập bàn sẽ ngạt chân chẳng bạn khuyên nhóm khuyên ấy cao bì ca chlai tóp tờ vinh tha ngạch chân đôi xa tay bởi vì mình miên rương thơ mây để nhóm tao như vậy bà bà sân chia sẻ mặt ở cây kỳ khoát luôn bán tư còn miên ở vây khoát ở vây để bẹp con chỉ muốn được thông giả hạt ốp bà co vây cả đói ôi tập bẹp con đường rương thơ mây cứ nhóm được tập xài bàn tay bà sân chia tầm năng nít tao bán ngạch chân hai ôi khi nhóm này dây tờ rương tờ đáy lên chân khánh lô bây mất để cập bông ở tù xa nán vì ọt thảo ca chọn đăng vì rương tờ đài là à lâu rương thầm mây tờ mũi thế đời xa tê kháng kháng tờ la ca lúc mình chơi em mình chơi nôm khuôn mà đây phúc là bọt thông giá bị bọn tờ này kia một xa xuống và thay em chung với những ca rẻ xa tốt ở vụt này thế chọn xuống thá hết ấy bàn chỉ tốt ở vụt cha nhàng này đang bay ấy và nét đấy tờ la ca chọn xa xuống và thay em chung với những bí bà nhà bàn tay chẩm lấy rồi bọn lúc thông chùm rắn nâng chùm lấy là bỏ lục xây cao xử lý dương mình ban từ tuôn ban bị tờ là cà tê đời xa tay chùm lấy cứ chỉ rương sống ngắt rồi bỏ tờ là cà dương cầm trọng đăng lên đây bộ tiệm tôn nâng cao sống ngắt xa xuống rồi bỏ tờ là cà cứ chỉ rương đạch ở lại môi dương trọng ban chùm lấy đây tù tiền này chuyên cầm trọng đăng này khi ông của chọn đăng đôi khi này bàn tay hoàn là về ban dương tự do bị kia về ban vừa nít tẹt tông được ca sầm ngạt bỏ ở tờ là ca bạt hai chung vinh nâng ca lẹ luôn được bỏ thong giả đắt nâu tay chồng ngó để xạ xuống tha ta còn nâu con ông sốc thong giả đắt nâu con ông sốc rưu nâu cao sọc khá tiết tớ này dễ được biết ca xoan say ca xoan này than ta ở tiền nâu con ông sốc cho anh chiếc nâu cao sọc bây giờ nấu cao sốc nấu không sốc cho anh chiến cao sốc ban đây thái và hai chiến nấu không sốc cho anh tiêm vào đầu nên đại ca sang sai được bỏ mà hai chuyến này bà tay rương bất giang na nút nhóm co mình đăng đài thành nơi này và tay kia xua tha cho tẹt tôi đang trên clip lưu tập qua Facebook sống cung Facebook sầm lên này dê và bình chênh ru để mà hai chân xa xua thật cho mà ta cách ai tam đàn đăng tế nếu phí lại quạt bằng hóa Facebook để đại đúng quạt này dê ông vô sống ôi bàn quạt rồi luôn bị ca tam chạm bắt xa mà ta cách có quạt không prăng đây mình men thà mình không prăng tế bàn tay thử mấy ca lẹ luôn đôi cồng là mơ nó không dùng cung dương miền nuôi miền plon này chẳng ná và không tam chắp chắp ban hai bật tay hết ấy ban trên nơi tầm miền
hãy cho nẹ để cổ bông để kinh luôn hết ấy ban chỉ chào về bàn và để sao vì mình prap ti tăng và phần tai dạng này cả đó dương chăm mơ rương chạy sau đây anh thêm đoàn tới và sân chia khoát ban từ mình ban dương chăm mơ to tiết tạm đang tặng ở khnê tiết tụ tiền này chuẩn bài chân trong trong chuẩn điệp chuẩn tập phần năng thế chuẩn vinh năng rương lập bục thòng sẽ đáp để tập ban nòm dọc một tờ lá cá xạ xuống ông pí và nhà lẹ túc ở vốt khỏi bạn bà ta chưa bật chọc ở rừng nâng phần nắng hay bà cô rừng bà to tiết tự ở kháng xây lại bà chị chà cứ rừng mà rừng này cứ cả rừng này bánh mệt bánh mệt mùi cọp nư một vọt bạch bà snop tu ở vụt chà snop tu ở vụt mùi cọp áo phà mặt kết cho tự đo nơi pho tay phà bọ cả tu chà mùi cọp nơi nâng cả lành cắt hết ca bì vì liền mong đắp thay thì bàm cũng phẹo một phòng ăn ca thọt ở rúm chà chà ngay bì vọt bạch bà bà mà rồi hà phà mai tam phơi lê bê rồi học phà bàm bốn phần cắt bệnh bác khăn cho bàm bừng và phải khinh hạt ca đang tham môn bệnh cắt hạt mê mần hụt bà môi nè chỉ mà tốt bày cửa mà hông đà trên bì cửa nâng mạng ếch ôm bà cửa thuộc đầm ná bì tự bông thầy chương hay mặc đo chùm lợi kháng lơ bàn đo cầm phương bánh mệt mùi cửa hay chỉ mà tốt trên tự bạch chạy cắt bệnh cắt hạt thuộc bệnh bà áo đo phần mặt tất cách nâng bà chìa ca bìa cho tự đo cả lãnh cắt hạt rồi phần bộ cơ tù mùi cửa mạng lốc chú rút nâng cả lãnh cắt hạt bạn nên đẹp bánh mê chứ mình bánh trâu nái nè còn là bằng co xâm lên tu nâu cái lành mùa thàn bà quát vừa rồi kịp nhẹp à thả ta xâm lên ấy nó mà sao xâm ách miền bật trong điện ấy người ta xâm lên nha vây chà mọc bì na mọc bì na lưu xâm lên đôi chua bà chà cho tâm bà nên xâm lên nha vây xâm lên cập lương chà cho tôi mà riêng tiết cả nơi phần vắng pha chuột chóm bao rồi dùng bọc ra mà tố nâng hang lựu phẩm liệu ẩm bẹ bà rõ mà nè phần vắng pha tố tốn bao rồi dùng bọc mà tố mà kriêng phong đọc mát tệ tàng phóng hay bao tự bọc cầm trên đá hang lựu phẩm liệu ẩm bẹ chà nhiều collection để thật nơi ta mà đói play bè phê nụ phần khách băng kinh con tìm mũi khăn chùm ca môn ca pi về liềm màu đọc nâng mà phay pram này tì dục thay tì pram cùng phẹ tam phẩm đấy phần tự phẫu diêm ca nơi một hang lựu nếu một hàng lựu phẩm liệu bấm bè ở New Collection ba lại đăng tham môn bè đã cắt hai rụp lục nâng bộ cực lực bày nẹ tiên ba nâng côi lê nêu hàng ở một hàng hay pin ốc lô của ban lưu phô phẩm lĩnh John Frank rộ chốn chả ô con lô của ban nghiệm mời của khơi rộ chốn chả bằng có mà Carola mà cơ rồi là trên năm cây phục bay po phục bỏ ở lớp bọc bó đôi bà rò mà nè mình có tạo phần nhắn không tự đánh vì lại ta ca đã hàm ở đó chùm nội khăn lứa phạm tài rồi chùm bóng có rê chùm cô tự bốc rác mà tố chà mùi cương mà hông đa tìm bó khám ai phí phòng đọc bấy chà băng tiết chùm ngay đọc mát ô chà khôi khát tầng phòng chùm này rồi chùm bóng có ở tôn ở lập bướng tiết bà bằng tố tự bốc căm chùm đa hàng thu ở bay tư quần chọn đã tăng nơi mục hàng nâng vị bằng cành đay nơi khả mục hàng tay mình bằng chà con tay ở nẹ bác bó rồi dân phần vắng khăn phê ở vớ rồi với lệnh đăng khó trớ tựa bán phát nhiệt bình chuông tư mình tìm bếp rồi chạy phần bình chậm náy hai rồi dân bằng con nó mà tôi đã rộng ca khôi khát tăng phóng trời phần mặt tất cách tụ dựng tựa phát tốt nơi ca rời lấy nơi cô bà chả cho phần cốt đồng bệnh đọc phải chà cho tư ở một rương tiết cả rừng này phật phí đưa đoàn đạc này vì khi niệm bạch bà tăng phong khăn dù vậy chân bị khóng cho phọc phí hàng chú mối khí nha đựa đông bạc nha chà vì tập khí nha bản đá lại rung rộ bộ tiền phong khám mà có ở mình gặp chế bá kai bì về lìa mong đọc bí nâng phạm phẩm này tiêu đồng ở tiết trên châu tháng này tiêu bà mối cũng phẹt tam ở phần lấy bì bọn bốn nâng một hàng happy night phùm trở bèn là viết phần gạch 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 phân phô phèn chay bà phô bà mến về chân rộng rô chà rộ bộ bài kà bà mà nè mình chú mô rô chân phở cung ở dụ đập rộng bày chân nắm phản ơ ph môn phê đại cát hai bộ kê cư mình khí niệm bây nẹ bàn tử phật phí nơi khăn hàng hay phí náy đại ổng côi phật nơi chất chân ở mực rộng tiết đại mình khí niệm bởi mối nẹ cơ nạ đại ổng côi phật phí chú mối khí niệm chất tay phẩm lắng mộc hai đựa đoàn khí niệm hai bao cài tiết chà tay mân bàn bằng co tùm đoàn hồ tê kron tay phía kì tàng phí bàn kết lối tà lập tập tè vinh hai phía kì khang ở chân rộng cửa đa tư bàn đa mà tô của tựa bàn dụ bà chân mực rộng tiết nâng bụt vi thuệ bài kà ba nâng mật phẹp bì nẹ tiết ở rốt kịch luôn đà lai phía kì khang chân bằng co bà mùi nẹ nô bàn ăn tháng chân rộng cửa chân nẹ bằng co môn tăng bì nơi khăn hàng ổng côi phọc phí rồi hốt trên cửa hàng tư bù kì nông khí vi kà bì khuôn tại đại pha tại mật phẹp bà bạp bộ bây nẹ nô rốt kịch luôn chà ốc bì nẹ nơi pha tay rụp kê mà nẹ cư vi bài kà ba rì ai chân bằng co cổ rô rộ bù bài kà ba mà nẹ đây chà khá là bì đã cắt hai phần mặt tất cả cho tất đó phía kì tăng bì cho bà căn khí tư vinh tư mốc tha chân nẹ bằng co hai bàn thuê ca phòng tục khí tư vinh tư mốc đói mình bán đạp bì bằng đằng nên vay tờ vay máu nè bà
chấm lúa cá lăng nó không hàng nó thế ấy cha cha nó không hàng phật xì cha rồi hỏi về trên mà vẫn cất lời trên mà vẫn nhớ rương là khẳng cả cha chẳng nhẹ đại bay các bạn coi nè chụp một cô lương nó quạt nè nè bao cao vậy mà đang phe kia khang nó tay quạt chia phe kia rong kro đại bà đào mà tôi trên má hay phe kia mà khang tiết nó cha quạt trên má quạt khơi mà này anh không quạt bình vài tờ à lâu nưng tụ bay bay các bạn phần nâng cái đó mình bật cọt tha nè rong kro thế mình nên gần nẹt rong được bu với nhau và nẹt rong được bu và nẹt rong cứ bàn này tha rong nó ca vi thứ ba pi phi ki mà khang đòi anh ấy ở đằng luôn vận tay nẹt rong được bu việc xây trăng tha phi ki tiếng song kháng rong được bu tiếng song kháng đòi sa chấm luôn tiếng song kháng đòi sa không chấm luôn nó không vùng phật gì chẳng dừng công dây nẹt rong được rong cứ dây nẹt rong được bu đời xa tại dương thế để ở che dục dục kia ở che xe sai kia nó không có lại phật và phật tịch tôi còn là mưa mục ấy ban xong nên tập phật từ sấy và chẳng phom một phật nông tụt nông tiếc hành chứ ngon vậy và tha tập phật phật ơi thưa mục ơi từ ly mà và chẳng nam mưa mục mưa tao còn mọi tà rồi biết mục đư và nâng mục đư là nâng tao kiểu vái vậy chẳng ban thlop nè phật dây trẻ vậy chỉ mua được xây sân này nó phía đây xây sân này nó bọc luôn nó bày chật vì bị nẹ nâng cái giả lạnh này đó bàn tay khẳng pro nó cho chật phật bàn tay cao ấy mau khẳng xây nó có đăng tha khẳng pro nó phật chân bị có xóm bày chân này khẳng xây ta bong và xóm bày bong rồi trăng trăng được cho đời xa tại khi mình ai quan tro chấm po tung vơ được bỏ bong chỉ riêng rồi thằng ấy chỉ riêng rồi thằng ấy riêng rồi dục tiệt sợ văng rồi thằng ấy hạt miên ca nghi ấy từ phơ thế bàn tay phơ tập về riêng sra phật tập sra hạt miên chấm nâu lại trộn chẳng khi ông sống bay bong ai tâm bản năng đói son thì phiền mà đói mình miên khăn chỉ mua được bong thế vận tải xong bay pháo đói san tệ phết bẩm phật đập bị chân tới hàng pro kê tha bay của bay đâu ấy bờ buổi rồi ngày nếu miền sông xa miền xây sân nâu ta vùng chân anh đôi xa đấy hàng pro kê tha chân rồi hãy kê pra bị một clear kê tha ôn ấy rồi chăm sầm đầy bong rồi chứ ba bong tổ bay ôn bay bong mùi vị này ti na cả đói bong mình đã ban từ cất tề hai bong mình đã từ dùng mày và bong mình đã dùng đời xa ta ôn bay bị bong thì bong mình ai dùng vận tay bờ sân chỉ đọp ra rồi lúng bong dùng bao luôn à này bị phẹt tôi chẳng chẳng ôn ai bay bong bong mình sợ thật thế gì là ní chọn gì ta phía xa quát bỏ mặt mẹ nẹ phật này bà phía xa bỏ mặt chẳng hai ban chị cái lực lang âm pì nẹ phật là được biết khi dây lên chẳng hai ban về priệp thiệp tới việc sự điện phần tay nẹ phật khi mình đây miên này chỉ đặt môi đôi giờ khi ông dây nó nghe bà về miên tay tôi cũng phật phần tay kia nẹ phật cái thái thân đôi giờ kha thằng phật chiêm po, á, phật chiêm đa, phật chiêm chu, phật xá, à xá trăm á, xá trăm chiêm po, xá trăm chiêm đa, xá trăm chiêm chu của miền này, muốn người ta ấy xá chiêm cam bà ma, nè, xá chiêm cam má à anh trai anh trai nhưng bên tay vì miền cam bà ma này nè tại chiêm cay nữa nè do tận đại nông xa tới chè tha tới ta cái nào chiêm chiêm bố sập văng tới vừa lùn lùn phật xa chiêm chú sập văng tới biển niel chẳng hạn đó là pe phật xa chiêm cay phật nơi nông vùng nó cứ bọc cay vậy này bọc cái hỏi bánh như này hãy đọc đi chẳng hãy đấy mình thay thiên cái vì thao và sẽ thay tại vì thao thao quá sao tôi bị xe hàng
nâng ấy pizza nâng ấy pizza pizza cái này sạch pizza sạch ấy đằng ấy và nãy cái trong tiệm thiếp nẹt đấy khâu gì để trong buổi lọt giờ vắng này ở trong đăng ta và phần tay nẹt giờ vắng khâu ta tập vừa co bành hà tập lừa kế nó nâng được bột cốt lên nâng không và ai bảo ta cả na rương bột cốt là nâng về tiệm thiếp này chấm cứ bạc một tô bột cốt là nâng slap ấy bạc một làn bột vật nó mà nâng về cột nãy nâng rương bột cốt dương cùng ơi lục lòng sai phi từ đó kia nè hộp chọc thay thâu bàn chân thế bờ bàn chỉ hộp chọc hai số mọi để sa phi thay thâu tôi cùng ơi kia mưa ghi hộp chọc là mồm mồm và sờ vân vân tại dương mà ơi ngặt nghiêm không công từ khoa từ bậc cao bay hai thế na kiểm đa tham mà nuôi lõ thế nó bị đại chulu kia lại thật ở đây từ xa ta quạt lõ nó bàn chulu kia quay bay cái bàn lõ mà chiêm lõ bà ni dương chọn lựa là kha kha đời xa tại khi ông lọp chu chân tấu rồi hỏi dương mưa khơi tinh tập hiệp chạy sai chiêm hiệp chun kha tấu đam bay khen lô tha prey mật kha quạt lọp chu chu đời xa tại cả phép sở văn nâng lượt lộp ở dân tớ vì ai chưa lúc luôn bởi vật ở khó nó không dùng cùng bà ta chà, lớn cho tôi mà rương tiết cả này tự tin ca tù pháp bằng lòng lùi lùi phải phẩm mơn riêng chôn chọp cháu mà nẹ chọp cháu bì bọt lùi lùi phải phẩm mơn riêng chà, rồi bọc phật rây mà nẹ khả nạ đại đào cho tự tin ca tù pháp hai bằng lòng lùi dơ cả bộp lùi bằng cô ai mình gặp chạp á cả bì vì liên mong phẩm buôn một phê nhờ tì giúp thay tì pram cùng phép nơi khăn ông tạc lùi chạp hối phùm tự bèng cố phân gạt khăn tốt khăn phù phèn chây bởi phô bà miên bì kè lành cắt hai đã đăng tham môn bì đà gạt hát chôn chọp cháu miên chmô mà rạc đi dù mà phê bê chân nằm một rộ bò kà mà có phẩm nóng phân nơi kè bài kè lành cắt hát phô công nát được khăn khát phái riêng bàn côi phọc phí chú mùi khía chà nâng mật phẹ pháp tài khơi nhạc lụa bằng tia côn rệt đá lụa bàn phái hai tên bằng tia côn của trời mật phẹ mà nẹ chú mộ bốn đàn côi phọc phí chú mùi khía nâng oi lôi mà mơn rít tục tên bằng tia côn tái hai nhạc lụa bằng tia côn ở ọt lử bàn đá tư bạch chà của trời chân chọp cháu bạp tha tục lôi mà mơn rít ní tên ca tù pháp nơi dây tơ bà bôn rộ bò kê vinh bàn thọ mô của đá từ tên ca tù pháp của trời chú mô kèm rống chà đại chì nhạc lụa chạp hôi bàn hai phọc phí chú mùi chà tài chân chọp cháu bàn bạp tha kế từ phạm thơ mô tù pháp nằm bấy tù pháp tơ bà bôn kê mà phát phân chăm tà lọc mà vinh bà phô bò mên bì phụ trời chìa mà chá lôi mên chú mô chá kèm chân đá chá dụ mà phay buôn chân nằm mên phô cầm ná ớt nơi khai tà kèo bà nà đăng đai tham có tượp nằm mô phân bình bà mùi thang ngay nằm bấy mực chùi mơ thay chú đốn chá chú riêng hà mông bê đà cạn hát có rồi vô tay bằng chốc bài côn hay tục ở bộp lối đầy mên lối chùm nôn phai phẩm bây mơn riêng nơi lưng lưu kể chà gần nạ đai chôn chọp chọp mực tinh ca tù pháp hai tường côi phọc phi chùm mùi nằm bóng pro rồi bó quát bà mần lom lùi lùi rồi bó quát thôi mình gặp chèp á tại chôn chọp chọp mần bàn phà rập hiệp tê thá khuôn chì nẹ lùi hay bàn đào tà lọc tập tè vinh trời bóng phrey rồi bó phật trời rong cua đào tam tà lộp mơ tam bà lòn chàng khôn chôn chọp chọp của bông tàng côi rộp lùi hào dược tà lẹ tục nực nông phòng trường chà nâng lưa đồng bố tè chà có trời bàn kê thẹt phía cho tới khuất phạ phúa trời bàn chân chọp cháu bạp tha lôi kỳ rửa bàn tê chà nâng bà mai bà mô bàn tay đập bà mơn rìa tê hành kà bê đại cạn hạt hai đề pha tới chân chọp cháu bàm bàm phà rập hiếp kê trời bàn chân rôn cua bà đăng phà mặt tất cả cho tới khuất luôn bà phân chia miên lôi phóng mình bà đăng tê tay bà ọt lôi vinh kỳ bà đăng lôi lôi kê cho tập phật lại nông hái rồi ấy cho tập tinh ca tu phạm hay hai bông phổ mà cha ta nó phật cho mùi và lòng lôi lôi kê out the void đi nè out the void à lâu đứng out the void đứng trong bàn bọc bùm đầu tạm tìm xa chờ nè và thoa mà thế kia nè đó xí càng là chú mua hỏi để là bấy mua bọc cô là cái đó càng là bấy kì xông vô chú mua rụp thọt bọc cô nó người ta thọt hết mọc chia rụp hiệp ao ao dưới và hỏi đó đồ vói tù xà nà chả ơn hơi nhận qua chả ơn chẳng lâu ao đồ vói tự bán bỏ bùm nâu tam tìm xa lụt biển và mẹn cùng thả lại mẹ ao đồ vói ní vì môn đồ bốn cứ hông mê chỉ nhận bỏ bùm mẹ và bần ta đòi xa tại kháng tìm xa gót khơi thả đồ vói là bây chmô chẳng gót bỏ bùm lụt ao dưới bỏ gót này và chẳng thòm ná thế nữa đôi chìa mà sao mạnh chăng mà sao mạnh rương nâu xa đầm thức cầu rương nâu xa đầm thức cầu thà bò rò ná nó chô tổn lùi là bò bò nông nông tẹt quát nâu bê đại quát chênh mô bò bò nâu khẳng cà áo nâu chật xa đầm thức cầu đúng bùng mô xa đầm thức cầu
đó là bê châu quạt lại từ mùa bò rồi hay từ lọp từ tè vĩnh à cháu châu lùi nồng nồng châu lùi nướng té quạt squal chmu tặng cháu squal mục gọi tặng o rồi sa tè nói chuyện và tè lùi cơ bộ quạt tè lùi ở bán còn nhiều bán vĩnh hay đó là bê về rút chân tấu và son mụ hoàng mì bẹ mụ hoàng mì thì ôi ban ai na tật đắng mà vừa tập bọc pum cái bọc pum mình ai thứ còn về do về là chuyên cá về cái để dương thứ cầm thì nó tam concert về với dương chạy mũ luôn chạy mũ tay phẩm tập bọc lực mà thế chạy mũ mà hai chun này ta ba mà hai chun tao chạy đã và chân tới mấy vừa vừa nhẹ để vừa print xin và tay men mũ nâng tao vừa print vừa cái chân cái na dương miền ai ai dương po co po tập khổ chắc hay ai po máy miền plạ hàng miền này lừa hàng chơi như nè hay bờ đồi ai đồi với cứ miền po máy miền plạ đồi chỉ là cái na chỉ mất tầng đá chả hay bờ phân chia và ta mới nhầm đắng miền tại bộc lộc bộ dương hay đại miền phẩm điện về ai phần thang bảy năng tại kinh lô cột bàn đại ca dương chạy ấy mình ra chạy chạy tông được bắt là mơ về mình pẹt con chỉ mua được sầm liệm pẹt thì và lâu rub ao yut obama hay sao là nẹt để pẹt nâng tập plan kì kì chặt ban ao rub ao ao yut nâng rub obama chân xu thật tập chặt obama ấy rừng bắt là mơ về mình tập chọn đường khảo ao rồi nè rừng mình nuôi ta nè một bữa nữa và anh chăng mình men ban đây tha chmua crom hôn bỏ kia để bẹp quan nâng bọt là mưa để bọc cô luôn quạt can can vì xịt quạt can ấy tập ra rồi hai quạt tập một bữa anh đứng nước bọc cô con này anh tập tuôn tụi bây bọc cô nâng chia bọc cần lực vì muốn bọc cần lực tụi bây giờ lâu nâng bọc cần lực nâng cả đâu vẫn tay bên này anh tập một bữa coi sẽ máp à này anh tập tuôn tuôn men crom hôn nè tao tập tuôn tuôn nè anh nó mới chăng ta viên ấy tập khai chứ anh nè khai ta ui xong cùng oi chanh nhờ cùng oi chanh ao khi ông tạm bất ở kháng khi ông ọt đăng ấy thế anh nó vượt bẹ ao khi ông ọt thế miền đất na từ châu và can ấy chăng thế lúc ấy à chăng về sầm liệt bằng bẹ về mình ai chlo bằng chăng pi ở đom cái tệ bà nè chlo bằng chăng pi cầm nứt đại luôn anh bập bết bà nè chăng dương thời thời vô làm pi bài hà nâng cùng oi chơi tập chuột thay thay chụp bò á và ấy đó là bơi khơi như kia dân tới đó liệp bò cái này ủa nâng nó mong á nâng nó mong và chẳng đôi giờ ai đông khiêu cảnh rất mà sao mạnh lúc ban lực la ngầm pi nhẹ rì ca bò rì miên và nhẹ rì ca bò rì miên khla còn rì ca bò rì miên bò hai là rương nâng bò hai là bà dân chia chùm luôn tu lấy bà hai ban bàn tay sai rương nước bà hai chỉ cao lăng nhưng mình ai bà này dây ba này của con ta đây sao tại nè anh mình đăng nè anh ọt chứ ba hay nè anh một sai bà phía xa bà hai bà anh đang gọi lựa lại nó còn Facebook chẳng ta xong ôi nè xa bò là miễn vì miễn biết là này dây bà hai xong bàn tay biết là nẹt tao đo nông hay bà hai cái lan rương này tầm nông chết mau chứ như tầm nông thế mà tao đo lại nè và son ta ấy cái chập bàn hơi tập bàn chun chập trao chun mà nẹt đi con tại chỉ ca song say tầm nông chỉ quạt song say bà hai chỉ quạt ai lui thế à nắng bà ban và dây thế tam bực mấy bà hai đôi chỉ ca rương cô nãy ra cho mũi nâu bà hai đôi tầm nông hè chân chúng mua tháp tầm non và hai để tự đo hai bài chia vô bò miền chân kỳ tha nẹ vô bò miền ở chứ ba hai rưu còn nẹ chưa thư bò miền nâng ngay rưu mùi còn nẹ ọt tự đo bần tay nẹ anh vô tam kì to bì kì hai thư luôn anh dây thật chứ ba nâng chân chân xong mọi nẹ ra bò miền dưỡng thư ở chứ ba và cùng ôi dương mình toàn cao lãng ấy còn tay nhẹ để cao lãng hơi trâu thư lãng với nhỏ chú bà hơi nhẹ để mình toàn cao tế trâu bởi giác này ca rì ca áp hai lần nè anh đang dừng dây nhẹ bò miền dương cùng ôi mình chú bà hơi sai hơi nôm ở khó hơi ta cần là khó nôm ôi mà hai chốn ở miền ca phoan cho lòng à lúc nhom dây đường môi tiêu cho nhom tâm từ tôi ban giúp mình
អ្នកបូឌីងអ្នករស់នៅបូឌីងគាត់តាក់ទងការភ័យខ្លាចអាគាររលំប៉ុន្តែតំណែងព្រឹកមិញខ្ញុំមិនទាន់ច្បាស់ក្រៅផ្លូវការខ្ញុំនិយាយក្រៅផ្លូវការថាឥឡូវសំណង់អាគារបូឌីងនេះដែលកំពុងសាងសង់អូតែលនេះថាអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើឡើងវិញដោយសារតែក្រុមជំនាញហ្នឹងបានសិក្សាហើយហើយ អាយអូតែលថ្មីណាដែលបុកគ្រឹះណាបុកគ្រឹះនោះណាឡើងបុកគ្រឹះថ្មីណាឲ្យបុកគ្រឹះឡើងវិញពីព្រោះពលរដ្ឋប្រមាណថ្ងៃមុននៅបូឌីងហ្នឹងគាត់ថាដោយសារតែការបុកគ្រឹះហ្នឹងឯងបានធ្វើឲ្យអាគារចាស់របស់គាត់ហ្នឹងប្រេះអញ្ចឹងបានគាត់ថាសូមឲ្យផ្អាកប៉ុន្តែមិនសិនព្រឹកមិញនេះឬតំណឹងមកថាក្រៅផ្លូវការថាក្រុមជំនាញគេសិក្សាហើយអនុញ្ញាតឲ្យក្រុមហ៊ុនបុកគ្រឹះបន្តទៅទៀត ប៉ុន្តែជាប្រវត្តិនៅតែមិនសบายចិត្តថាបើសិនជាឲ្យបុកតទៅទៀតគាត់គ្រោះស្នាក់អញ្ចឹងគាត់ជាប្រវត្តិនៅបូឌីងគាត់សុំឲ្យផ្អាកការបុកគ្រឹះនឹងសិនអញ្ចឹងឥឡូវនឹងប្រទាំងមើលទៅចង្គមជំនាញថាអត់អីទេគេពិនិត្យហើយហើយព្រោះកន្លែងប្រេះខ្លះវាកំលៀតពីដើមមកទេអាខ្លះទៀតថាប្រេះចាស់អីចឹងទៅបាទហ្នឹងកំពុងតែចែកគ្នាប៉ុន្តែមួយទៀតខ្ញុំមិនដឹងជាថា ស្ត្រីពីរនាក់ដែលគាត់និយាយនៅបូឌីងគាត់ថាខ្ញុំយាយថាបូឌីងនឹងសិតតែស្រីខូចទាំងអស់ខ្ញុំលឺអ្នកយុបមិញខ្ញុំលឺខាងអភិបាលរងខណ្ឌគាត់អីគាត់ជួបខ្ញុំគាត់សួរខ្ញុំចឹងទីមានបានទេខ្ញុំថាយាយអីគេអេលឺស្ត្រីពីរនាក់នៅនោះតែពីរនាក់ហ្នឹងឯងនិយាយថាទីឯងនិយាយថាបូឌីងសិតតែស្រីខូចគាត់និយាយចឹងនិយាយអស់ចឹងមក ខ្ញុំតាអេអ្នកណាដែលនិយាយនឹងមើលសុំជួបគ្នាផ្ទាល់មើលណាពួកអញ្ចេះវាខ្លាចគេលោអ្នកណាគេនិយាយផ្សេងគាត់ឲ្យគាត់អារម្មណ៍គិតតែពីរឿងហងមាសណាគិតពីរឿងហងមាសវាទៅជាឯងនេះនិយាយចឹងវិញមិនមែនទេខ្ញុំនិយាយនេះមិនមែនលៀងខ្លួនឯងទេប៉ុន្តែវាអត់បាននិយាយចាវាអត់បាននិយាយចាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាយើងនិយាយខុស អត់មានអីទៅខ្លាចទេទៅសុំទោសទេបាទប៉ុន្តែវាអត់បាននិយាយហេតុអីបានជាទៅបំពោងរឿងហ្នឹងហ៎ហើយខ្ញុំនិយាយទៅប្រយោជន៍ប្រជាពលរដ្ឋទូទៅបាទប្រយោជន៍ទូទៅបាទទោះបីមានក៏ដោយឥឡូវខ្ញុំយើងនិយាយអស់បើទោះបីមានក៏ដោយមានប្លុកនឹងមានកន្លែងខ្លះមានអ្នកបម្រើផ្លូវភេទខ្លះក៏ដោយប៉ុន្តែខ្ញុំវាអត់ត្រូវនិយាយវាមិនត្រូវនិយាយពីមុនក៏គេធ្លាប់ដឹងដែរប៉ុន្តែក៏ខ្ញុំមិនត្រូវថា និយាយថាអ៊ឹងអានឹងសត្វប្រវត្តិវាចេះមកចុះវិញយើងតែនិយាយទៅប្រវត្តិខ្ញុំនិយាយតែពីរឿងអាគារដែលប្រេសរ៉ាំហើយពីមុនវាប្រកាសថាវាមាននៅជុំវិញអាគារចាស់ចាស់អាគារតូចតូចអាណាទៅតៃនោះក៏តាំងពីក៏ចេះនៅបូឌីងនឹងកាលពីអតីតអាចៅវាយក្រុងអៃដំជាសផារ៉ាវបាទចេះក៏នោះដឹង បាទប៉ុន្តែទោះបីមានឬមិនមានវាអត់មានត្រូវនិយាយទៅអានោះវានិយាយពីរឿងប្រជាពលរដ្ឋឥឡូវនេះគាត់ត្រូវការអីគាត់ចង់បានអីចង់ឲ្យអាជ្ញាធរដោះអីសុំឲ្យខាងអ្នកបុកគ្រឹះនឹងគាត់ផ្អាកយ៉ាងម៉េចហើយជាមួយនិយាយប្រាប់ចឹងដល់ពេលខ្ញុំសួរខ្ញុំភ្ញាក់ព្រឿនយុមិញភ្ញាក់ព្រឿនខ្ញុំថាមានមួយណាមើលសុំជួបគ្នាមកជជែកគ្នាតិចមើលយេសុំនិយាយឲ្យពិតជាមួយគ្នាត្រង់មួយគ្នាបាទកុំឲ្យប្រើប្រាស់លៀបព
sân chỉ miên bổng vị miên phiện tách kê nẹ đôi nơi chân nông lẹ cả nạ cô xa con bởi buôn cái thay thân hô này mà con của mong cái con của mong dương trâu ở đại gia phiếp thay thân hô bà anh chân tụi bây kỳ rô xí ấy nâng chế sức ra đây phiếp bọn này anh tại rương tẹo tông bà nhà rương rô xí khó chí bác nâng xa mặt cái kê rô khơi cái cháp nâng rương bọc xa mặt cái bà rương bò miên khi hôm dây rương bật được ca ca lăng đại bà chia bộ đoạt gọt cổng vò rương ấy rương ở kia chắc rương ấy gọt trọng bàn ấy gọt tiêm tí ấy ảnh nâng rương được bò bà chia bộ đoạt bà cổng ôi dô bò chứ tầm một liếp na trẻ rồi nực như vậy khớ nhưng nhóm tâm đang giúp mình bàn xôm dây nâng bà đau chắc không bà hát khách bà chôm cáp bất đi bà thế bà môn dây bà ô con tôi tên là chân lần này xôm phê dầm rạm tay chân bà tay tiết dừng vân một chút nên bà to tiệt bà.